Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demi Malaysia. Okay, saya Cikgu Syarul. Okay, saya on the way di Ranau ni, balik rumah. Okay, ramai bertanya dengan saya. Ada isu sekarang yang popular ni kan, tidak boleh pasang, jangan pasang Al-Quran di rumah, jangan pasang di kereta. Boleh menyebabkan banyak gangguan dengan penghuni rumah ataupun kereta. Minta maaf lah, ini berdasarkan pengalaman saya lah sebagai perawat. Sebab saya sebagai perawat juga, bila saya memandu kereta, saya kan pasang surah-surah Al-Quran sambil kita menghafal, sambil kita mendengar, sambil kita memohon kepada Allah semoga ayat-ayat itu boleh menyembuhkan kita, menghilangkan segala gangguan. Di rumah pun sebelum maghrib sampai esok pagi saya akan alunkan, saya akan pasang dalam keadaan yang perlahan lah, dengan niat untuk menyembuhkan penghuni rumah. Bacaan-bacaan tersebut menghancurkan kalau ada gangguan syaitan, jin, sihir semua. Dan dia boleh, kita minta kepada Allah untuk dinding badan. Dan kita sebagai Islam sepatutnya, apabila kita mendengar Al-Quran dialunkan, dibacakan, kita akan tenang. Kan? Kita akan tenang, kita akan menjadi penyembuh bagi kita. Kita akan dapat menghafal Al-Quran tersebut, menghayati. Tetapi kalau sebagai Islam tidak boleh mendengar Al-Quran di kereta ke, di rumah ke, takut kalau pasang di kereta ada gangguan untuk kita memandaskan sekeliling. Ingat, kita sebagai Islam apabila tidak boleh mendengar Al-Quran, itu masalah. Okay, sebagai pengalaman saya, ramai pesakit yang tidak boleh mendengar Al-Quran di kereta, dia akan histeria. Ada gangguan-gangguan. Di rumah tidak boleh pasang sebab menyebabkan keluarga menjadi panas. Ingat, itu ada gangguan namanya. Jadi kalau tidak boleh mendengar benda tu, cari perawat, scan badan kita balik. Sebab agak pelik lah, banyak sekarang ni isu terjadi. Tidak boleh mendengar Al-Quran. Apa something tu? Kita sebagai Islam, kita mendengar Al-Quran ni, kita akan tenang. Tapi kalau bila Al-Quran tidak boleh didengar, itu maksudnya. Sebab bila kita meruqyah orang, kita akan mengalunkan Al-Quran dengan niat untuk, kalau ada penyakit, mohon Allah sembuhkan. Kalau ada gangguan, kita tunjukkan pada Allah untuk diselesaikan. Dan kalau ada penyakit, kita mohon pada Allah, angkatlah, sembuhkanlah dengan Al-Quran ni. Jadi banyak isu-isu begini tidak timbul lah dalam kalangan masyarakat. Ya, terutama daripada golongan-golongan cerdik-cerdik ni kan, yang yalah, yang banyak golongan-golongan cerdik yang cendawan, tumbuh seperti cendawan ni. Tolonglah sebelum kita mengeluarkan apa-apa statement tu, kita kaji dulu. Jangan sampai Al-Quran tu ditakuti oleh semua umat Islam. Kita mau biarlah hidup kita ni sentiasa mendengarkan Al-Quran. Sebab itulah pegangan kita, Al-Quran dan sunnah Nabi kan. Bila kita amalkan sunnah Nabi tapi Al-Quran kita takut mendengar, lagi baik kalau dibacakan. Sambil kita dengar, kita baca. Ya, maaf, ini saya punya teguran. Sebab banyak kawan-kawan yang bertanya dengan saya, apa pendapat kamu sebagai perawat Islam? Ini pendapat saya lah. Saya pun mengkaji, bertanya dengan guru-guru saya, kenapa tidak boleh dialunkan. Ini pengalaman saya. Bila kita pasang, kadang-kadang kita mandu, kita pasang Al-Quran, kita tenang. Kita boleh mandu dengan fokus, sambil kita mendengar alunan, sambil kita menghafal. Dirubah. Kadang-kadang daripada rumah kita sunyi, bos, kita pasangkan Al-Quran kan, alunkan dia. Jangan sampai mengganggu orang lain lah, orang di sebelah rumah apa semua. Kita pasang dengan niat. Seperti saya bagi tahu saya punya pesakit semua, sebelum kita buat sesuatu tu, kita niatkan dulu. Ya Allah, aku pasang Al-Quran ni untuk apa? Baru kan. Bukan ya Allah, aku pasang ni untuk mengacau orang lain. Tidak, itu tidak. Ingat. Jadi itu saja pesanan saya, perkongsian saya. Kalau ada apa-apa komen di bawah. Ya, sebab ini berdasarkan pengalaman saya sebagai perawat. Saya heran kenapa orang tidak boleh baca Al-Quran, tidak boleh dengar Al-Quran. Apabila saya rawat orang yang normal, yang tidak ada gangguan, kita alunkan baca Al-Quran, dia akan tenang, tidak ada respon apa-apa. Tapi kalau orang ada gangguan, kita bacakan Al-Quran, Al-Fatihah, Al-Baqarah, ayat kursi, 3 kul semua, dia akan ada respon. Ini maksudnya bezakan. Al-Quran apabila dibacakan, kita jadi tenang, itu normal. Al-Quran dibacakan, kita tidak tenang, kita gelisah, boleh dapat gangguan, itu carilah perawat sekitar anda, insyaAllah. Assalamualaikum.